Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов. Вячеслав Викторович, сывлӑх сунатӑп. Сире те сывлӑх сунатӑп. Кунта сире йыхравланин сӑлтавӗ, паллах, нумай енлӗ. Юлашки кунсенче пурне те хумхантарса янӑ хыпар вӑл Комсомольскинче пулса иртнӗ киревсӗр ӗҫ. Ҫапла, Комсомольскинчи пӗрремӗш шкулта ну, ачасене хӗсӗрленӗ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Тӗслӗх сиксе тухнӑ. Ҫамрӑк учительница, 11-мӗш ҫултанпа ӗҫлекен учительница, ачасемпе ӗҫлекен учительница, ашшӗ, амӑшӗсем прокурор патне обратиться Ҫырупа тухсан? Ҫырупа тухсан паллӑ пулнӑ, что вӑл ачасене пӗрремӗш класра, иккӗмӗш класра хӗсӗрленӗ. Ҫӑварне скотчпа ҫыпӑҫтарса хунӑ. Тата там ҫамкисем ҫине унта икки паллӑсем лартнӑ тесе каларӗҫ. Ҫапла. Кун пек япала пулни пире килӗшмест, конечно, пурне те. Шкулта ачасемпе ӗҫлекенсем кун пек тискерлӗхсем тумалла мар. Мӗншӗн кун пек тискерлӗхсем сиксе тухаҫҫӗ? Эп шутлатӑп, пирӗн ачасемпе хӑш чухне ӗҫлеҫҫӗ, ачасемпе ӗҫлеме хатӗр мар педагогсем. Вӗсем педагог пулма хатӗр мар ҫынсем. Ачасемпе ӗҫлеме пултаракан ҫынсем анчах ӗҫлеччӗр тесен, наверное, педагогсене хатӗрленӗ чухнех вӗсене студентсене педагогика вӗренӳ заведенийӗсене йышӑннӑ чухнех, наверное, суйланӑ чухне кун пирки шутламалла. Вӗренӳ оценкисене анчах пӑхмалла мар. Вӗсен ҫын, мӗнлерех ҫынсем вӗсем, ачасемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ-и, ҫынсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ-и, ҫынсемпе калаҫма пултараҫҫӗ-и, ыйтусене татса пама ҫынсемпе калаҫса пултараҫҫӗ-и, ҫак енсене, наверное, тӗрӗслемелле вӗренме илнӗ чухне те, кайран вӗренӳ учрежденинчен вӗренсе тухнисене ӗҫе йышӑннӑ чухне те, наверное, ҫаксене тӗрӗслемелле. Ку ӗҫе, наверное, психологсене те хутӑштармалла, хутшӑнтармалла. Комсомольскинче ӑссӑрла хӑтланакан учительница тӗлӗшпе мӗн пулать малашне ӑнлантӑр халь уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ? Унпа халь следовательсем ӗҫлеҫҫӗ, Следственный комитет следователӗсем. Ну, вот усем хӑйсен ӗҫне пӗтерсен, ун малалли пуласлӑхне суд татса парать. А паянхи кун пирӗн пурин те пирӗн задача кун пек кӑлтӑксем урӑх ан сиксе тухчӑр. Пирӗн вӗрентӳ заведенийӗсенче, пирӗн ача сачӗсенче, шкулсенче. Ҫавӑнпа та эп пурне те шкул пуҫлӑхӗсене, вӗрентӳ уйрӑмӗсен пуҫлӑхӗсене районсенче пурне те чӗнсе каласшӑн хӑвӑр шкулсенче, ача сачӗсенче ҫак енлӗ ыйтусене пӑхса тухма. Пирӗн вӗрентӳ ҫине каланӑ саккунра та халь чи малтан тӑрать воспитани ыйтӑвӗ. Воспитани ыйтӑвӗ кайран пӗлӳ парасси. Ачасем ҫитӗнмелле йӗркеллӗ, тӗрӗс-тӗкеллӗ, ытти ҫынсемпе хӑйсене тытма пултаракан ҫын, пурне те кӑмӑллӑ, пур ҫынпа та кӑмӑллӑ хутшӑнма пултаракан ҫын, йӗркеллӗ малалла пулас ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачисене лайӑх пӑхса тӑракан ашшӗ-амӑшӗ пулас ҫынсем пулмалла. Тепӗр паллах, хальхи ҫивӗч ыйту вӑл, эпӗ ӑнлантӑрах, пирӗн республикӑра та ҫӗршывӗпех вӑл алимент ыйтӑвӗсем. Тӗрӗс каласан, тӗрӗссипе каласан, юлашки ҫулсенче кӑшт чакать алимент тӳлемеллисен шучӗ. Но ҫав вӑхӑтрах вот пӗрремӗш ҫур ҫулта, кӑҫалхи ҫулта 11 000 ытла ӗҫ пуҫарнӑ. Судебный приставсем 11 000 ытла ӗҫ пуҫланӑ. Пирӗн республикӑшӑн нумай сахал-и? Ну, вӑл ӗҫ пуҫарнӑ анчах тесе каларӑм. А ахаль тӳлеменнисем тата ытларах усем. Вот ҫав 11 пинтен 8 пин ытларахӗ 13-мӗш ҫултан куҫнӑ. Ку ыйту вот эпир калапӑр хронический чирсем тетпӗр. Ҫавӑн пекех. Тарӑна кайнӑ чирсем. Тарӑна кайнӑ чирсем тетпӗр. Шала кӗрсе кайнӑ, шала кӗнӗ Шала кӗрсе кайсем. Вот ку ҫавӑн пекех вот тӑсӑлать. Мӗнле калас, пирӗн пӗр ачана паянхи куна прожиточный минимум тетпӗр. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе? Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ача валли 6500 тенкӗ майлӑ. Вот. Ачана кашни уйӑхра йӗркеллӗ пурӑнма, значит, 6000-рен кая мар кирлӗ укҫа-тенке. А пӗр ачашӑн алимент тӳлемелле 25% зарплатӑран закона килӗшӳллӗн, семейный кодекса килӗшӳллӗн. А ик ачашӑн тӳлемелле 30%, виҫ ачашӑн тӳлемелле, виҫ ача ытларах ача пулсан 50%. Ӗҫ укҫинчен. Да. Вот ҫавӑнпа та а ҫав вӑхӑтрах алимент тӳлекенсен ӗҫ укҫи вот закона килӗшӳллӗн вот 25 проценчӗ вӑл яланах 6000-е ҫитмест. Вот пирӗн патшалӑх думинче ҫӗнӗ пулас законсен проекчӗсем пур. Унта законпа килӗшӳллӗн ҫирӗплетесшӗн сам алиментӑн пӗчӗк виҫине. Виҫине. Вот икӗ проект унта. Пӗр проектне килӗшӳллӗн прожиточный минимум, ачана валли прожиточный минимумран кая мар пулмалла. А тепӗр законопроектне килӗшӳллӗн ҫав прожиточный минимумран 50 процентран кая мар пулмалла. Вот, наверное, иккӗмӗш варианчӗ хотя бы йышӑнмалла пек. Мар пулмалла. Иккӗ ашшӗ те амӑшӗ вот хотя бы ҫурмалла, ачана тытса тӑмалла. Ҫав вӑхӑтрах вот пур ҫынсем, хӑшӗсем вот алимент тӳлемеҫҫӗ. Совсем тӳлемеҫҫӗ или нумай уйӑх, темиҫе уйӑх, ҫулталӑк, ытла темиҫе ҫулталӑк тӳлемеҫҫӗ. Парӑма кӗрсе каҫҫӗ. Парӑма кӗрсе каҫҫӗ. Вӗсене злостные неплательщики теҫҫӗ. Вот ҫак злостный неплательщик сӑмаха ӑнланмалла, значит, это малалла законпа ҫирӗплетесшӗн, кам виҫӗ уйӑх ытла тӳлемест алимент, вот она вара ҫав злостный неплательщик пулать вӑл. Закона пӑхӑнман ҫынсем. Да, закона пӑхӑнман ҫынсем. Паянхи кун ун пек ҫук, но вот тоже закон проекте патшалӑх думинче ун пек закон пур. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн хӑш-пӗр предприяти пуҫлӑхӗсем, бухгалтерӗсем ӗҫ укҫи шайне пӗлтерекен справкӑсем панӑ чухне пӗчӗклетсе параҫҫӗ. Ӗҫ укҫи шайне алимент тӳлемелли ҫынсене пӗчӗклетсе параҫҫӗ. Вара алиментне тӳленӗ чухне сахал ачи патне сахалтарах килет. Айӑплаҫҫӗ. Штрафпа тата ытларах та. Ирӗксӗр пултараҫҫӗ? Пултараҫҫӗ. Мӗн чухлӗ пӗчӗклетнинчен килет. Вара ҫавӑ та законра ҫавӑн пек ҫирӗп йӗркесем пулсан та вӗсене ҫав та хӑратмаҫҫӗ. Пӗрре икӗ, пӗрне иккӗшне, виҫҫӗшне айӑпласан малалла ун пеккисем, наверное, пулмаҫҫӗ. Ун пек тӗслӗхсем пур-и пирӗн республикӑра? Пур, шел пулин те пур. Шел пулин те мар пулин те телее калӑпӑр, эп калап айӑпланисем пур-и? Пур. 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 Ну, апла пулсан телее. Ӑнлантӑм, Вячеслав Викторович. Эпир ҫулла яланах куратпӑр, кайӑксем мӗнле хӑйсен чӗпписене тӑрантараҫҫӗ. Вӗсене ҫемье валли вӗсем йӑва ҫавӑраҫҫӗ. Кайӑк ашшӗ те, кайӑк амӑшӗ те хӑйсен чӗпписене валли ҫимелли илсе пырать, хӑйӗн ачисене, чӗпписене тӑрантарать. Вӗсем мӗнле савӑнса чӗвӗл-чӗвӗл тӑваҫҫӗ. Эпир ӑна курса пурте савӑнатпӑр, наверное. А вот ҫынсем хӑш чухне хӑйсен ачисем ҫинчен манса каяҫҫӗ. Вот эп ҫавна каласшӑн. Пирӗн ҫынсен пурин те хӑйсен хамӑрӑн ачасем ҫинчен манмалла мар. Тивӗҫе манмалла мар. Хамӑр тивӗҫе вӗсене пурнӑҫра тытса пыма, вӗсене укҫа-тенкӗпе ҫителӗклӗ пурӑнма тивӗҫтерме тивӗҫтерме пирӗн вӑл пирӗн ӗҫ, пирӗн тӗп тивӗҫ. Эп чӗнсе каласшӑн пурне те хӑйсен ачисем ҫинчен манмалла мар, ачисем ҫинчен те манмалла мар, ачисен хӑйсен ашшӗ-амӑшӗ ҫинчен те манмалла мар. Пурне те ҫакӑн пирки чӗнсе калатпӑр. Чӗнсе каласшӑн. Вячеслав Викторович, тавтапуҫ, питӗ усӑллӑ калаҫу пулчӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ сире аса илтеретӗп, паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин ачасен прависен хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов пулчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.